lhange. Mitlhi puma ka taona na he jingin. Chonse kei nei nungsun ding koi asang e. Pa Pau Khulom, Men Department Chairman pan phat ho jouse lhandohna taona nei dingin kan kou e. Ngailutna le khotona hepina dimset, hing vana um ka Pau Pathen. Na lungsetna, na mi hepina te ho nei chen uvin. Ka phat u hi apana pana achai, ka Pa na lhagao a eidinpi ding ngaicha in, thucheng ijat a hi ka Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Aban, na chan pai pai uvitin, in neite lemna thu sei dingin kan kou ve. Ahung kikhom, sopi u le nao, nu le pa, loi le pai, alhangpi a chun nabonchauvin, tuni phat pha eipeuva i Pau Pathen minin lemna kahin bol in ahi. Soson te nupa in chulai muna in khat ahin lamdoh lhonin, chule Jangson pension lopna ahilouleh maicham semna kin a nahung phei jeh uvin, tuni hin abeh beh a seithei ding hin kin thempu a pang, Reverend Onkho, Pastor, Central Church Neisel Veng, chule akho le ahoubung kin in um ta jongle, insung mi hina chun, ka naopau Soson tuni kin a hung ho jouse tileng, Molcham kho mi ho jouse, upa haosapu a pat nabonchauvin, chule houbung head deacon, secretary a pat houbung mi ho jouse, chule abana jil le vei a Soson in ngailutna amin pha a, amani ngailu a hung kalsong ho, kahet jong, kahet lou jong, tunia hi insung mi hina nabonchauvin, tuna hung kikhom ho jouse, chule abana chun tunia lasa dinga program a chun amin hin, John, amin chungin, chule amin chung lou hijongle, ajou chun Lenchung jong ahin min phah uvin. Amani jong atumin amin hon kahin phah in, chung hon a hung hon jeh in, lemna itile kipa thuseina toh kikop in, nai ho ahi a ngaina la uvin. Kahin lem soh kei uvin, nabonchauva chunga nahung jeh uvin, Pakai minin, chule insung mite jouse thakeh din kipa thu kahin phong in ahi. Program ipat u toh kilhon ahin, asotna pal ding jong hi kahepon, akichai tokah a ahung sese hi, anungche umlouva kin kichai chan geiya ipanpi ding uvin, insung mite jouse chulanga thakhel a hi kahung tauva, lemna toh kipa thu chomcha kahin sei, kakipah e. Insung mi lemna thuseipa hi hekha, hekha lou jong nam ti jeh uvin. Reverend Ngamlen Touthang, CBC a Executive Secretary ahitai ti chu. Insung mi hina mu jap jap jong leu hen. Ipi tong hi a, ipi ti ham ti chu ahelou ho a dinga, themcha khat lemna thuseipa chungchang a themkhat kahin sei hin tin. Ipi hijongle tuhin kinpi a nalut tau hitin, kot honna le in thah thensona phat la dingin kin thempupa phat kahin pe te. Masa in tabang phat pha imu jeh uvin Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Chule Pakai jal a jana chang hou lamkai ho hihen lang, houbung lamkai ho le khosunga insung mite le hung kikhom ho jouse nabonchauvin ngailutna le jana salam kahin peuvin ahi. Bible chang hin simdoh masapen ing kating, Samuel nina bung 7 chang 29 le 30 simdoh te. Chang 29. Tun nalhachapa keima insung phattheiboh ding nangma lunglhaina hijing hen lang, hitabang hin nangma angsunga soh jing jeng hen. Vo Pakai Pathen, nangman thu naseisa ahitan, hijeh chun atonsot geijin nangma phattheina hi nalhachapa keima insunga hung lhung jing jeng hen. Pathen thu isim u hichan chu hen lang, ibonchauva dingin Pathen in phatthei eibohpeh cheh tauhen. Tuni a leiset a mihem a dinga angaicha sil le chen, neh le chah ho jouse um jongle, lupna, gehna, douna, kihoulimna thei, chule khankho nunkho, chule Pathen houna ding, hitia ho jouse umdoh theina dinga in ngaicha ahin. Hichun hiche tobang in hin sadoh a, insung mite ho jouse nabonchauvin kahin kipapi uvin, S. Molcham a dingin jong thilpha ahin, Kukite a dinga jong in thah khat ilamdoh nau ahin. Chutah le, Pathen lhacha natohna dinga jong maicham hung kisem patna ding, Pathen thu ihung kilna patna diu in khat ahitah jeh in, vannoi leiset pumpia jong in khat kibelapna ahin. Hichun hitobang in isahdoh u hi aloupi mama jengin, insung mite pachatna sangtah ipeuvin ahi. Tulai in le lou tamtah, ahoi apha sadoh jongleu hen, asunga cheng ho phatecha a Pathen lam ikat diu hi poimo tah khat ahin, in hi dettah a isah u angaijin, adet loule ling kiho phat le chim ding ahin. Adetna kichai louva insung jong hi theng setset a ikoi diu ahin. Athen louva le asunga hi anen ho jeh a hi siki makhai mang thei, sana dangka mang thei ahin. Chujongle asung jong hi gimnamtui tah a ikoi diu. Eh ho, jat chom chom anamtui lou ho thang dehdoh a umlou ding ahi bangin, lhagao lama jong insung mite hichun ilo toh lhonin, ilhagao hinkho jong dettah in koi utin, ilhagao hinkho jong thengtah in koi utin, ilhagao hinkho jong Pakai angsunga gimnamtui banga um jing thei dingin, hichun ilo toh lhonin Pakai Pathen in insung mite phattheina boh hen ti chu Pakai mina iga seidoh u hihen lang, keiman kot honna hin nei ing kating, aban tengle asunglha thei thei insung mite panna in, adang ho asunglha thei thei sunglha utin, asunga khu taona iman uva maicham ithensoh uva, ahilou taona iman uva ahile, hiche chu inlutna kin achaina hiding ahin, kei a dinga, chutengle pension thua jong houlimna inei nalai diu jeh in tun thusei tamtah kilop louvin kot honna hi hin nei pei tang kate. Tuni in keima Reverend Onkho Haokip, Pastor Centre Church Neihsial Veng in, hiche laiya in neite in ahin lamdoh, ahin sahdoh hi, insung mite damtheina ding, Pathen loupi kiphondohna ding, chule Pathen lenggam natohna dingin, acheng ho jousen damtheina nei uhen lang, phattheina nei uhen lang, keima in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina hondohna kanei ahitai. Mipiten. Arthur and siblings Steer. Laid by Reverend Onkho Haokip, KBC. Draft, Soson Touthang. Date, 23rd January 2024. S. Molcham, Churachandpur. Chuchu hintin, kei hung sunglha masapen ing kating, insung mite le houlamkai ho le adang dang ho lut thei chan hung uvin lang, Pathen henga taona inei diu ahi. Insung ilut uva, chule Pathen angsunga hondohna inei toh lhonin, Pathen angsunga katdohna jong inei tha diu hijeh in, mipite ho Pathen geldoh uvin, keiman Pathen henga taona inei inge, tao ute. Pakai, nangailutna kachang uvin, tunia kasopipau Soson le insung mite, nangman phattheina boh jeh in, leilama jong kachen mun u, kageh mun u, kasah louva khoh ahi. Hitiho jouse sadoh thei a nakoi a, tunia jong kasunglhah thei uva, kasunglhah nau masapen pen a jong namaicham hung kahin vel thei jeh uvin, kakipah uvin, namin loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Lang tu hijongle, ka in ka lou le kanei kagou ho, suse thei ho jouse a konin, nangman neichom khan uvin lang, nei-ong khan uvin lang, gucha mi chomkhat le ni um kha ahi jongle, hichen hi Pakai Pathen nangma mel a mu uva, in neite jong nangma jal a mi lungset jong achan uva, lam chom chom a mi ja mel achan theina diuvin, ka in ka lou ho jouse ahi. Amen. Bonchauvin, na potdoh. In ati gom gom hijongle, in lhakdohna, katdohna kin chu kichai. Tua hi pension maicham isem ding jiuvin, a pensioner pa le in neipi langa in kitohdoh sah kit ahin. Tua hi special number a ana che pai pai u hitin, John Guite, akigotna penpen, ngaitah a hung sahpeh ding uvin phat ana pe pai pai tau hite. Amasapen in, hitabang phat pha eipeu Pathen thangvah utin, Pastor Pu Jaona hin hou lamkai ho ahiuvin. Adeh deh in, inneinu le inneipa chunga kakipah in, ahinkho thusim lhon ahin seiyin, la khat neisempeh uvin ati hin. Vepa Lenchung jong chu umnan hijongle, nailam tia chu kei chu in met u hintin. La jong ka baihat nailou ahin. Kan lahdoh doh ahi kan sahpeh ding ahin. Hiche hi inneinu le inneipan YouTube ma na kikoi hana. Hoitah tah a memorial ding momo ahitai ti chu. A in hoitah kilhona chu la ngaitah kan sempeh lhon ahi. Ahile, sao til. Ahile, kei a ding khat beng to, khat te na ho jong. Ka hinkho chesa, ka geldoh jite, na phatna alange, mitlhi puma ka taona, na he jingin, chonse kei nei nungsun ding koi asang hi Pakai, nei ngailutna hi. Tunia phattheina ka chan hi. Nang a kon bou ahi, kei a kon ima um poi Pakai, ka kipah tange. Nei phatthei bohna ka geldoh jite, ka mitlhi ahul e, singsung somai kikim hijongle, tunia lolhinna ka chan ho hi, chunga kon veu le, alunglhai nauvin te. Tunia phattheina ka chan hi. Nang a kon bou ahi, kei a kon ima um poi Pakai, ka kipah tange. Hapchisa meipui bangin hin pui jingin ka insung u, insung nom ka sem theina ding, tunia phattheina ka chan hi. Nang a kon bou ahi, kei a kon ima Tua hi pensioner pa Jangkhosun Susun in pension chungchang a akipa thuseina ding hin tin maicham asem nom na hin tin ipi jongle ama phat na pe u hite. Insunga alhum pen lang akihi jin, imasang a kikupum khapon. Dindoh a thusei kiti ho kihol ding ahi behseh pon. Hijongle hinkho khat hina jal a tuni kahung dindoh kahin sei hin. Amasapen kipa thu kahin seina Reverend Pu ahin, aban le ja umtah VA hi kit tan, aban le Deacon so ahin, no chung cheh aban le khosung leng sunga, jet le lhanga, ka insung mite, ka u ka nao, kahin kou jouse damsel a lai hinkho iman thei jeh un. Amasapen Pathen avel kahin thangvah kit ahi. Keiho hi insung hi tuni kipa nikho ho hi phat dang kum dang lang a chun hile chun, tisang thupi jo a kahin gel thei in, hijongle gal le tol lai hi kit in, kiphat lam jong um kit in, gal le tol lai tah hi tabang kin kimang ding kiti ho hi igel le, achom a ei insung bouseh kigelna hilou in, jat le nam dinga igelpi kit anom thei pon. Keiho hi, mi upa pen, ka upa pen u hi, chai li tah na um hin, aban le khat na um hin, sei thei louvin, ahing kul dou tama kium hin. Akikihoupi jongle, ipau, ithisan khat. Thisan khat a in pen bom ti khat, i upa toh Meitei pa kikihou kiti hi aha. Chuchu kagel kei, kalung a um nan. Tuni a mo loi, ani mo loi hin, kakipana sang behseh ding. Akhoh pai chu, Pathen in hinkho lhunpi hin na. Leiset hinkho hi beh beh. Nikhat ikipa nikho le hin, masanga in gentheipi, insunga u le nao in chenkhompi in gentheipi ho alim ji tapoi. Insung kikamai, kikim tah in kim lai hin kipana neo kinei jou poi. Sa khat thah neh khom na neo kinei jou ji poi. Ahinla tuni nikho hi kagel le, kalai jong man, kalam si jong le, Pathen in hinkho eisempeh u si tan tin. Tuni nikho hin in gentheipi u, genthei lai tah a in in bompi ho alim lai, tuni nikho i dihsa dem le, hichu Pathen in hinkho eisempeh u hitan tin. Aban ani channa hi in hung kigong jong hi, kon khat in gel le, sum phalou pi ti ham ang, chi mihem lunggel ahin, ken kagel ahi. Hinkho khat a negative le positive um hin na. Negative langa in gel ding, min in gel, in gel mai thei hin. Sepai 100 hi a, hala, jinu hi chi hi a, in hi chu a kisai ti um mai thei hin. Chuvang hi keinin, thingset in. Kapu hana gel ni. Kasum ja an hi, kiti la. Khat a ban ban a, leiset na. Sum thenglou kiti tan le na, so khat sa jao lou hi na. Sum chu atheng sa hin hijongle, ahung kilamdohna pa chu athenglou khat sa umlou hi na. Lou mun kaso han si ban a chu khat neocha cha themcha khat interest themkhat ahung kimu, aman ahung kal chu a chu kakithu han a si hung kisai doh. Ama jong service ahin ama loan akila, kei jong loan kalan. Hiche hi kakithu tuh chan ahi. Thingset a sei ding a sei neokhat le, hiti ti sepai 100 eihal le, service neocha khat bol a hiche tobang a kibol le ti lunggel mi um mai thei mi um le. Ti kan seidoh, kan tahlang thu. Hinkho hi eima kihambol bou ding, chi bouseh hi ngai. Sum, eihal le, insahna a sum athupi pen ahin, sum ho hi umlou le theilou hin, hiti chun. Sum ahung vat ding chat khat. Khum a kisung chai, thi kivat dei dei tile. Chan kin nan kithopi nge ti tabang. Kithopi chu ilo jongle. Nia cha cha, atong khat, cheng khat cheng ni a kibe tabang a kitho le. Hichu to tabang chu keini vang ai um um i. Hichu chu anim kha hi jongle. Keini chu ka lolhin thei lou ni. Ka gel le, ka vang phat dan dan chu. Hichu tabang chu ka u, ka nao te, i kithopi ding, kan tu chat chat ji. Eima in kisa ahin. Pu jong pu di thu hin, so hin. Hinkho hin tunia i chan chu jing le thai ang e ha la. Tunia i neh ding hiong la jing le thai ang hi lo lo hung thei la. Su lungneo na ding masa um poi, hinkho kinei hin. Hitia hung ti gong ahin. Abana tua pension lang pa hi kum 2006, 2006 January date 5, 6 ama kihou le gachi u hin kive. Elai, hapta khat jong hin lou in date 25 nung a hin calling letter kamu pei pei in la ka jao tan na. Pathen in damsel in kum 17 sung hin, hinkho a sei thei hala, thusim a nei thei masang. I hin bol pon hiong le kipana thupha vang chu, aman damsel a service sunga boina, ei hala, hahsatna, mi sa, sepai pan lou la, keng khat chu, tahsa hingsel a gachi a, ahung kinungle le, akeng hung jao lou, akhut hung jao lou, mi aina hung nunglut hin na. Chi thengsana, damsel a tahsa, kalut tabang banga, ei hala, kahina tabang banga, kani chin tabang banga, kahung kinungle thei kei, Pathen kathangvah masa pen chi. Ga kisei le, tekah khat in sepai soh a chu. Anu khat hin asei, sepai achapa koma athina. Bomb a pohkeh hi ma na. Sepai kibatna, inchi khat nahin lou le, sepai nalut thei lou ahin. Tuni nang nathilong feet khat hin lou hi ken iti kasan in him ati. Government a sepai napan kona feet inchi khat nahin lou a sepai nalut ji thei lou ahin. Tunia nang sepai nalutna, nahung thia, feet khat hin lou hi ken ipi ti kasan in him tia, athilong a chu kap hen, achapa sunga. Hichu tabang chu gel le, lainat na ma jong le. Hichu a pat chun damsel in hung kihuhdoh in. Hichu toset ti hala, hamset ti toh masang hung kiva. Aban le, ahung jouse tunia, nehkhom neocha khat, insung mi hung kihou khom in chi kibol in, an kong sokhomna chu, lungset tah a ibon uva jaoset cheh diu, koimacha Daniel vang thi thei lou ti chu kan sei nom e. Sei ding hung dimset um jong le, phat na chan chu kei kan la na hitan tin, sei khel sei vang Pathen in ngaidam tahen, ka kipah e. Aban ahin, Susun pension chungchang a vangthu bih na hin tin, ipi jong le, pension maicham semna chungchang a phat nin le dingin, kin thempupa phat ana pe pai kit u hitin, Reverend Pu in pensioner pa vangthu bih na hin tin, maicham sempeh na hin tin, ijakai a phat nan lah kit dingin phat kan pe kit te. Maicham lhandohna le vangthumpehna ahin, houlim kibol hih jongle kimo lou dingin aumin, jongle Bible chang mun khat mun ni ani koi kit ding na. Mun khat mun ni hin sim inge kati. Luke bung 1-na chang 23. Athemput kin achai phat in a-in lama ache tan ahi. Thempu kin ahilou jongle akisol lona kin kichai a, in lama kicholdona thu ahi e. Abanin Timothy nina bung 4 chang 7-na. Golseh phatah chu kaseh jou tai, kilhaitetna kachai tai, tahsan chu kamolso tai, Pathen in athu isimdoh ibon uva dingin phatthei eiboh peh cheh tauhen. Tunia isopipau, kum 17 sepai ahung pan a, pension kiti, kivaipohna le dan dungjuiya pension ti ho jong damsel a ahin mu thei hi, ama jong mitlhi long louvin thu aseiyin, seithei mama chu ahin ahi. Ajou chun insung mite ho khat le ni kadong jam in, a pension sunga hi suspend kiti ho, ipi ham record hoilou ho anei am ti chu kana dong in ahile, imacha akihepoi atiuvin, kipa um lheh jengin, min service bol jongle a service bol sunga manmo tah a um jeh a, a service jeng jong buiya nana kinungsuh to jong dima dim ji aumin, ken jong kahen, insung mi u le nao ho jong a service duhdah veiya abol jeh a suspend kibol a nana a kinungsuh to jong aumin, chutah le tunia gamin pat dinga kilom behseh chu hihih jongle, tu chunga Kuki Zo chate dinga CBSC a dinga hapan a pang isopi ho jong hitichun suspend kibolna lekha imu uvin. Hiche ho lah a mi khat kei koma ahungin, Pastor pu, taona neimanpi angai je, kachung thu aboi e, atin, February le pension ding kahin, ka pension kon tah a hitobang thu aume, tin ahung seiyin. Ahin ama lunglet dan chu ipi ham ti ahile, government in suspend eibol chan geiya namna katoh jong kalung alhai e, ati thotho in ahi. Chuchu amaho kilah dan ahin. Hichun service kum 17 sunga firing ijat um ding ham, chujongle ambush ijat um ding ham, thina manna ijat um ding ham, thi tamtah um lah hin, damsel a pension chai thei hi amantam mong mong ahin. Kei hi houlhacha pastor mopohna chang kahin. Abang le tour kachen, abang teng le pate camp, nute youth camp ti ho kache jin. Ahile kakinungle kah jong hi nikhat nini asaopen a hi nili hi in kadalhah ahin. Hiche kadalhah sunga jong ka inneipi lunggel hi abang le asang asang ji ahin. Abang teng le imu mo leuva, abang teng le phone a kihou theilou, tension chom chom um, ei jong Pathen natonga kikalsong hijongle, inlang ingaitona chom chom akinei jin. Hijongle hiche ho jouse, nikhat nini kidalha, tekah nama pastor ho chu, avaikon nauva chu alhangpia chu min apha pha seipeh a, apha pha lamto a, akisilna ding jeng cha jong houbung hon agonpeh in Pathen jal a chu. Hiche ho chu pan nikhat nini akikikhen kang ahile, ilunghel toh, ikuldou toh, i ati de o, gari accident de o, ti ho lunggel akingaito thei ahile chun, sepai khat vaikon a kum 17 sunga inneipi lunggel ding hi asang asang ding ahi ti hi kicheh tah in akilangdoh thei jin. Hijeh chun tunin ajouva usopi pauvin lasah kona ahin sei ban jomin inneipi hi nasatah in pachatna sangtah ipeuvin ahi. Ama hapanna jal jong ahin, hijeh chun sepai pan itile kei chu kapang khapon. Hijongle sepai pang ho hin lo tolop seh seh hi adal u ahipon, apan jeh uva hi thi thei ahiuvin. Athi uva ahile a inneipi hi meithai hijeng ding ahi. A inneipi nop le da kibang hela, ahung thi khah uva le meithai hijeng ding. A inneipi meithai hi akichai louva, achate jong chaga genthei hijeng diu ahin. Hichun sepai ho akipehdoh nau, akiphaldoh nau, kasam aneh u hi baithu vang hilou hin, ama athi ding kingapcha seh seh louva, ajinu jong meithai dinga apehdoh, achate jong chaga dinga pedoh ngapcha ahi jeh uvin, sepai a panga pension hin mu thei ti vang hi mo mo hilouvin, aloupi mama jengin amantam mama e ti chu tunin avel velin iga seidoh uvin ahi. In lut ni jong ahin, jouin in neipon jong aseiyin, in kilutna hi sum thengsan ahi ti chu clarification hin bol in, hin bol hih jongle boilou ahin. Hijongle eiho akhol nom te hijeh uva chun bol jong hintin, min sum eipeh a le theng ham atheng lou ham ti kikhol lou beh ahin. Min hoilam khat na hiche hi nachadonna ding atile hoiya nalah u ham ti kikhol lou ahin. Min in asah le khol te ki ahin. Hichun chong hi i society uva ipi lo ding ham thil khat ahi e. Hichun in jong hahsa sah ding ahin, lou jong cho thei thei cho ding ahin, Chujongle nei le gou jong alam thei thei lam ding ahin, economy suhat thei thei a suhat hi silou hel ahi jeh in, inneiten in alut u jong ikipapi na ban uvin, pension chan gei hinkho aman u jong ikipapi uvin. Mit le mai kima pension che thei mi tamlou ahin. Chujongle record hoitah a ACR phatecha maintain a pension che hi tamlou ahin, tunia eiho ichan jeh uvin, amaho jal in Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Ahile chule chun, veleu hen sopipau tunia in lutpa pension hin mupa hi, akhang ivetna, alim ivetna le kum ijat ham vang kahepon, khangthah chakhat ahi nalai jin. Hijeh chun ka pension tai tia hung kitehset sah lou dingin jong temna inei uvin ahi. Jou khat tou le hung kitehset sah hen lang, sam ahung kana jongle, sam bom lou inu thu thu diu ahi. Mi abang a pension jouva bank a natong kitna, mun khat a tong kitna, chom chom a tong a, kum 10, 20, 30 toh be jong um ahi jeh in, natoh, natham hi, ka pension tan, kei hi chair a tou tou jeng ding kahi tan, pension sum kaneh le, apha hi jeng chu me ti lungput neilou dingin, toh thei chan itoh toh nalai diu ahi. Ajeh chu natoh hi chonset ahipon, toh lou joh hi chonset hi ji ahi. Pathen in jong abol masat pen hin natoh ahin. Nikho khat nia jong na atoh, nikho ni nia jong na atoh, nikho gup natong chu Pathen ahin. Niseh a tha kon kon jeng, natong tong jeng hi Pathen ahin. Hia chu natoh kiti hi Pathen hou toh kitoh mama jeng, atong louva neh ding go ho joh hi Pathen hou toh kitoh lou ahi jeh in. Tunia pension iloppi pau jong, kei pension kahitai tia, hitia chu kitehset sah ham, kitha ol sah ham hilouvin, ipi ham katoh thei, ka insunga dinga, ka nam a dinga katoh thei ipi ham tia, hangsan tah a, thahat tah a hung pang jom nalai dingin, Pakai min in tilkhouna inei uvin ahi. Tahsa lam natoh chu thahat petna, ahilou jongle, tha le jung lam chom chom a, ichan gei khat inei petna kibol hijongle, Pathen natoh vang chu ithi tah uva itoh diu ahi jeh in, hiche sepai natohna hin pension um jongle, Pathen natohna le Pathen houna vang pension inei lou diu ahi. Ithi niu bou chu pension nikho hiding ahi jeh in, houin kaina lam hihen lang, houin sunga mopohna ichanna hihen lang, lam chom chom a Pathen mina ikalsonna thei jouse uva, pension umlou ahi, ithi nikho chan gei uva dinga Pathen a ikipeh diu ahi. Inu jong ahoi jin, eiho jong idam thei uvin, hiche in jong Pathen henga ithi tah uva dinga, hiche hi Pathen natohna dinga ipehdoh ahi toh lhonin hung pontho uvin ti chu avela kipa thusei goma tilkhouna thu iga sei u hihen lang, Pathen in naumpi uvin tin damna napeh tauhen. Chutah kilhon chun sopipa le sopinu chulanga hung ding jeng lhonin lang, atumbeh in Pathen henga thangvahna taona inei nom uve, hung ding jeng lhonin lang. Ahung kikhom hon jong, ilungthim uva adam thei lhonna ding, ahat lhonna dingin, Pathen henga taona lungthim cheh in geldoh hitiuvin, keiman ogin in taona hin nei inge. Sopi teni, Pathen in lolhinna napeh lhonin, hijeh chun Pathen ithangvah uvin ahi. Hat jing lhonin lang, dam jing lhonin lang, Pakai Pathen in phatthei naboh lhonin tin, nachung lhona amai vah hin salvah jing tahen. Ka Pathen, tuni in ka sopipau, nangman asen tuiya kona nahin hetsa, insunga jong u le nao napeh a, ji le cha napeh a, hitia chu phatthei naboh a, leilama jong phattheina chom chom napeh a, natoh mun nanei peh a, hiche natoh ho jong pension chan thei geiya hinkho napeh a, tuni nikhoa in lop toh, in lut toh, pension ho jala nangma kathangvah thei jeh uvin, kakipah uvin, namin loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Hiche sepai na atoh kahsea kum 17 sunga, abang le in adalhan, abang le aji acha, insung mite, u le nao ho adalha jin, nangman naumpi jong kaheve, hijongle, hiche in le lou ho adalhah jing laiya, a inneipi panlahna ho jong sang kasauvin, loupi kasauvin, chujeh in tuni hin, inneipi jalin jong, namin loupi sangtah kahin thangvah uvin ahi. Hitichun tuni in, sepai pension hilhon tahon jongle, nangma jala, tahsa lama jong damtheina napeh a, khangthah chacha ahi hon nalai jeh in jong, mailama jong tohthei thamthei lam chom choma tong jing thei dingin nangman puipeh nalai a, inneipu damsel a pension banga, inneipi jong atoh athamna hi damsel a pension thei dingin nangman atoh athamna le ama jeng jong vangboh nalai din jong nahenga kataopeh uvin ahi. Tahsa lama kivaihomna pension thudol seiu jongleng, nangma kahounau le nangma kathangvah nau, nalenggam na katohnauva pension umlou hitol lhonin, kasopi teni hi, hiche in a kona nalenggam na lunglut tah le pontho tah hin tong jom jing thei dingin, achung lhon a hin namai uva hin salvah pen lang, vangbohna chom chom hin pe dingin, nang sunga kataopeh uvin ahi. Kakipah jeh uva namin kathangvah u ahin, hitichun mailama jong kakalson nadiu lamsao tah kanei nalai jeh uvin, nangma umpina kachan nomnau le kakipana jal uva, insung miten lam chom choma maicham ahin koi u jong hi, kasopi teni diuvin, gimnamtui bingin neisanpeh uvin lang, nalenggam a dinga manchah pha eisohpeh uva, kasopi teni hi, nangma vangbohna hung cham jom ding ngaicha a, nacha keima nang sunga kathumna kataona, abonchan phatthei neiboh peh in tin, eihuhhingpu Jesu Christa mina naheng katao u ahi. Amen. Houbung mite le hung kikhom man kipapi nauvin khut behpeh ute. In lupna chungchanga in neiten phat ahin man sungin, an jouva kahin sei, Pa Lenchung lasa dingin, ana kigot theina dinga, in neite phat jou jouva sa dingin kigotpeh uvin tin, in neite phat mang dingin phat nana pe kit uvin te. Kipa mi masapen in, hitabang phat pha eipeuva Pathen thangvahna kahin pe masan, chule ahung kikhom Molcham houbung lamkai ho hin, VA ho hin, Pastor Reverend Pu hin, chule sah le lhanga sopi u le nao ahung jouse Pakai min salam kahin bol in ahi. Tuna hi kei hi ading lou ding kahin, ka upa ahung thei poi. Ama hi Ukhrul lang le tanau. Hiti jongle, kei hi alhanga chu hung ding ding kahi. Kan sei ding hi, nuijatna kan seidoh jongle nan ngaithem diu. Kipana kan seidoh jongle, nei ngaithempi diu ve masan kahung tao masan. Keiho hi, keiho insung thu hi, akisei ding phat le hin, ipi kisei dam. Akisei lha thei ji poi. Ajeh chu mi genthei tah kana hiuve. Ka pate ho hi mi li amin, ali tah in khat cha um tapon. Tuhin, ka naote ho hi aum lhel lhon nauve. Ka nute ho hi Pathen lungset khat aum nalai in, ijole hin dingdoh sah. Tuna ken kasei nom pen chu ahile, Soson le Chichen hi, hilai, ivang chen ham hi kei jong kana hepon, itia kichonlut ham, iti kum a ana cheng ham ti chu kei jong kana hepon, ahinla. Ahung chen jou khat hin kalah le chun akiche ji nan, akivilto ji nan, hiti chun akihen ahinla. Tu kakipana len pen chu ahile, Soson hi, hiva ahung chen a, haosate hi, khomite hon, nahon, keiho hi nu le pa in phatea eini khoukhah lou kana hi jing chun, kanu um le kapa umlou, kapa um le nu neilou tabang in kana. Ahin Soson hi phatea nahon, nin khoukhah piu. Hitabang in chen ahin semdoh hi, amasapen in apute chunga kipa thu kahin sei in. Chule, Molcham khoa cheng jouse chunga jong kakipana thu kahin sei ti chu ahin, ipi ding jong imacha kanei pouvin, masa chun kana sei. Pate li cha hi pasal 15 kaum uvin, hitia hin, mi khat hin ida la tao, ijole Soson in ahin sei nan, Khat hi athi a sim theilou, ahing a sim theilou, Meitei toh kicheng Meitei lah a um nalai. Ipi u soh nam ma chu kahe tapouve. Phone kibol jongle kihou thei pon. Ajinu toh kihou jongle Meitei pao a kihou in phone jong ala tapon tu hi. Ahi ti hi kaheuvin. Chule, chuchu chu keiho insung a pasal 15 lah hin. Building ani gong masapen hi, Saparmei na che, kanaopa Ngamkhomang ahi, ahi thu le la boi jeh in aman jong ajop pai tapon ahi ti khun amin ahinla, tu naolhum pen hi jongle soso le chichi din. Hitobang building ahin sah doh jeh in keiho kakipah uve, kakipah uvin, machang peh thei kanei pouve. Kei jong galjam kahin, asei jeng kahepon hijongle, a upa khat hina chu, a upa um talou jeh a chu kadin ahi, sei ding jong chu kahepon, hijongle, kiding hile chun akipah lou toh kilou ding ahi, ahi ti chun, galjam lou chu kihi hen ahile, ipi jong chu kibol jou hijongle, ahi khamkham chun kipong nan, ahin ka upa chun, ama um hijongle, ama chu jong kakipah uvin, vo khat ahin toh in. Ama chu jong kakipah, ama vang chun ahi thei thei na, nani bol tauvin ati. Ti chu ahi, ama hung hijongle. Chule, kakithe thang deh uvin keiho insung mi hi, pate li thilha hi. Hitin kisei le, Soso ni Molchom a ji nei a kani koi. Ama hi, kei Sonu la ji nei kei. Ngamkhomang khu, ipi ti sei ram Saparmei na ji nei hi. Ahi, Soso ni aji te na lungset e ti kahe. Ama hi, hatah na sim uvin. Ti hi kakipah pen ahi, adel vel a sei jou lou kakipana pen uve. Nadou sei vang sei doh ding kahe. Nadou ma vang bol doh ding kahe jongle. Nahon keiho sanga nei dip thempiu hi chi aman tam pen a kalah ahi. Chuchu hi kasei nom pen chu. Tunin, kanaote ho hung lhel ulin, te amaho nia sei nom le jongle, keiho le keiho chu phat hung kipe, kiti program a chu jaolou hi chun. Ahi ti hin, aji nei katina pen chu jongle, numei ho ni noise gat ni natin. Gal masanga ani khu kani dalhah jeh uva chu kasei hi. Gal jou a dalhah uva chu aji nei kiti thei pon tin na. Agam min jong apoh hi na. Ti chu hi, ijou a kasei. Kapate athumna pa hi kanu achena mi ama hung du. Ama hi, koi, alhum pen pa jinu jong hi Sachih langa amin ama hi, keiho lah a, akipum thah lou hi ken jong kani hai pa. Ama jong hi adam nalai ati chu, kahe, kakithe thang behseh uvin ahile na. Tamtam in kakisuto hih uvin, pol le phai a, Ukhrul district a um loi, Chandel a um loi, Saparmeina lang, Lamka lang ahitai kithe thang deh kahi uvin. Hiti hi chun, tu chung Biren gal bol hi Pathen lungset in, keiho in khu hal khat kakisukhom. Hicheng hi Pathen thilbol khat ahi kalah ahi. In lou kihal ta jongle, ama Pathen thilbol khat jong hin tin, jong Ana kasei nom pen chu, sei ding chu tamtah min lang chu kasei ahile, kei kasei lah thei lou ding. Ahi chu, ipi ti sei ram. Kalhi ni don hut ti. Hilang chu kasei lou ding pa. Kapu pen, aneo lai kagel doh le, thi kapu hat, ahinla, kanu le kapa chom tapon. Hiti chun, chuchun kamu le, pho jong kapho nom poi. Jongle, aneo pen ahi hin ka u ten imu rai thil ka phoh ngam pon ahinla. Tuni chan gei hin aphanai ahinla, aphatlouna khat aum nante hiche. A u te thu, tunia pat a i u pa, Reverend Pu Nia vailhah tan. Hiche in ho hi kei hatna, kei pension hina, ahiloule tia na kilah ahile. Song in sa na, che in sa jong le chun sot tah na chen thei lou ding ahi, ti hi ka sei nom in, kei jong pension ka hin, kum 27 ka ni toh hin, sepai ahah dan hi ken jong ka het ahi. Ahi ti chun phoh jong ka phoh nom poi, ajole i chim gat in tin, ajole i mura gat in tin, chule aneo pen jong hi din, ka housi ngam poi. Ka u te hin i houset lou hi i kichat ham, ahiloule i ngailut lou ham ti hi. Na kilungset, na kingailut ti hin. Mi hi aphat seh a hilai pho le min alah thei lou ahi chun. Ka lah khat a bei khat tou. Hiti hi in ka ti, ahiloule khutin, hiche bol hin ti ho ma lai kisei thei lou hi, nao hi nei jong le achom chom a cheng kai tauvin. Ahi ti chun. Asung dang atam, tamtah sei ding bang le adang chu hin sei tapon tin. Thilpeh ho chu jo sang le achaina lang tah tah na. Ka naote ni a um nalai in asei nom le chomkhat khat sei tin na. Ken ka sei nom, hichan chu hitan te sei ding tamtah aum in jong le sei da tah ka sei khel um le Pathen min in kingaidam te, chan chu hitan te kipa e. Ka sei got hi, kei chun ka u jah chu, eiho insung cheh kihi jong le, Soson te nupa ponsil khat khat toh i silpi got u hi, tun silpi doh tah tah kan gal sei le, chu sei nom dan in an hong kit in ahile. Akidin doh le hin sei ding hi um um tho ding hin. Chomcha khat jong le, kipa thu khat ga sei nom. Naote ni chunga hin, ka un jong sei din. Soson te nupa seh seh he ho ding chun ima hi ha geldoh pouvin ati. Soson agitlou jong le, ahita chu nahet jing u chu hin, aphat jong le nahet lou chu hin, adang hin ha het lou diu hin. Keiho hi, athusim a kapa, kapu te ho seidan a chun, Ukhrul gam a Tangkhul, tu hi Tangkhul a cheng in Phahlhang akiti. Ukhrul gam a pat a hung kon hen lang hon vang hen tin. Phungjel le Sangsah kikah lang a Phahlhang kiti khat. Tonglhang kom a hiche Phahlhang kho a kon a chu Phahlhang Kuki, Phahlhang eimi kho khat jong ana um hin hiche Phahlhang te tia chu amaho hiche langa kon a chu hung kon kahi. Kahet phat jong ahipoi, min sei sei themkhat kamelchih kasei hi. Insung phat ahi dia chu. Kapu hi apenpi, asopi u le nao akineipi ana um in, amin hi Vumngam ahin. Apenpi mong mong hi aumpon hijongle, apate sopi u le nao ijat ham khat chu ana um in. Kapu achakap dan hi apen masanga chakap a. Anu, kapiu, anu oi sunga aum laiya, apan athisan ahin kapu hi. Athusim chu themkhat kaga sei hi insung phat ahi dia chu na. Ahile, athusim iseipeh ho jouse hi kei hin, kani alenpen khat hi kani doh a, record na hi adih dih lou chu kani chun akipoh ding mai tin aman iseipeh jouse hi kajih lut ahi. Ka u te ho hin chu hi abol behseh pon a, chomkhat joule kei hi kidoh ding dan ve na um in na. Ahi chu chu, kapi anao vop jong kihe be lou lai, kapu anu hin, hita min phah ding chun pute Haokip la amang vung ho, Sitalang ho khu hin akilom in. Hiti langa khu akikaimatna le masang laiya chu keng lama naicha hin na, Ukhrul gam Phungjel lang le Sitalang kiti, Tengnoupal lang khu. Anao vop chu a inneipu thi ni hin, nung le nin ging mo hih uvin, tua hi lha ni atim, lha thum atim tan, ahoulim e atiu chu kahi tan. Ahin, hiva hi ka um a le, kaboi thei ahi jeh chun tin anungsanga ache in. Pasal ahile, ka in chu ka in hiding, ka lou ka lou hiding, numei ahi vang le vang, alah phat ahi phat le, nang kilah diu vai ta tia hi, lunglen tah khat hi di dan ahi, tichun ahoulim in, a in kot ima akhah in, masanga chu chabi umlou di hin na, kikan di hi in. Adalhah chu nao ahung peng in ahile, kapu kamin lopa Vumngam ahung hi phat in, nao poh thei hi phat in, ahin kipoh in a in chu alu a, ateh thipi ahi kiti khat hi thusim hi, keiho insunga hi, hiche tobang khat hi aum in. Chua kona chu kapu chun, numei jong pasal jong tamtah ahing jongle, pasal li ahi, pasal li chate lah a chu, Soson pa, ka u Ngamkholun Ngamthang, ama hi ka palen u ahin, amaho pasal nga ahiuvin, abana hin keipa hi ahin, pasal a sim ding chun abana chun, Lalcha Ngamkholal chule toupa hi ama apa hi ahin. Sachih lang Sugnu langa um ho hi, tuni hi thu jong hi, ipi ham thuboi lai toh ahile ahung theilou hiuvin tin, amaho vang khatcha ahung pouvin. Pasal li, ajou a mi 15 simdoh chu ka upa uvin. Pasal li, som le pah chu hiti chu kahiuvin. Ka genthei dan u chu seilou a mang ahin, ahijongle lang chu kisei da tan tin. Tuhin mun chom cheh a ka um uvin, atamjo vang hi gal masanga jong gal jou a jong hi. Gal khatna pa chu Naga gal a chu themkhat Lamka langa hi hung jamlutna um dan. Abana Meitei gal a hi va jamlou sese chu hung jamlut be kit dan kahi na. Tua hi hung jamlou themkhat um nalai in, tua chu kisuto lel kei uvin. Keiho insung, hiti tobang chu hi. Kan chen uva nin kah chu kiha sei dan tin, kei hu kikite setsah le. Insung thusei ni le chun koite ham, ipi hi vam ti ho na. Che chu Phahlhang te kitin, pute min phah dan, min te so min phah dan hile Touthang, Touthang la a Kholkim ho kahiuvin na. Hiche chu tuni hin, keiho lah a chu alen penpen ka upau chu ahile, gal le tol jeh hin Litan gam a um a hung theilou ahin, athu le la kija tu jongle, ama pan tah a chu jou a houlim pa chu, ama chu ahin, keiho hi ahile, noi aneo lang kihi in, hiche themkhat kaga sei ahi, ahe ho khat le nin, Soson le achan khompi ho changin jong, ache chin hi heu jongle chun, tuni chu chance kila a, mun khat a ni thim mu, nin mu gal mu niu jongle, che chin u te ho, Jangson sopi ho chu beh ni ti khat u le ti dan a na. Themkhat chu kan sei ahi. Hiche chance chu kan la hin tin, naote ni hi kipa um kasa in, ka un jong asei tan. Athu chu kaja mama uvin. Kei le Lalcha hi Bajing a cheng kai lhon ni langa na. Ka u Ngamkholun galjam kahe ti pa hi hile, Sugnu tribal koma Boljang a cheng ahin, tu chunga um thei talou a hilanga hung jam ahin. Hiche chu, Soson hi aphat apha asin a sin ha, hi di dan ahi. Aphat apha asin a sin ha. Ahijongle, keiho sanga achen khompi ho chang adih dih a, laiya kapu te ho min, iti nasin u ham chu la kahe tapon. In jong nomtah a asahdoh a, lou jong achohdoh a, eigel a chu atahtah a kasei a kah le hin kagel jin. Imacha la kipanpi theilou. Iche ahile, amaho jong ipanpi dingin um in a u kihi jongle, kei vang chu pastor kahin. Pastor chu, pastor a incheng tahtah um jongle, alhangpi a chun pastor chu tahsa dinga vang chu boi kihi. Lhagao lama isei thei thei kisei chu hi jengin. Hiti chu kium in ahile, akoma jong hin imacha jong chu kipanpi thei pon ahijongle. Tunia hi ka u seisa hi jong le kipa thu chu nachen khompi jal uva. Adeh deh a ka pute u hin abana achen khompi Molcham a cheng jouse hi kipa thu kasei hi. Keiho le keiho kisin u jong lang kakidel mai thei u hin, nahon hiti chan hoitah a nin sinpi u hi. Kipa thu avel vel a kan sei hi. Ama jong hi alai a kilailut sa e bou ve jou khat le. Aham ngai mo chang khat toh ani melchih kha uvin tin, ani melchih hi be uvin. Ma, ti ha kisungse a, ipi pi ham asei ji hin tin, chu chu kaja ji nauve, keihon jong alon ji kahet lou ve. Tuni hin, Chechin le Soson, kipapina hi, imacha chu kibol thei hih jongle, ta pon nakisilpi hon le katin hung ding doh hon. Baba, phone hung sempeh u. Adang dang ho jong chun isilpeh ta hi diu ahi na. Khat, Kimsi. Keiho insung sese, keiho phat na hung kisilpeh doh ta ding ving in a, nangho, ajou le nangho keiho bol na vin nate. Iti amaho insung joh hiche kho bol u ham nati uva jongle, ani hethem mai bou. Ajeh chu, thakhat na kam khom lou jeh uva chu, maljin dan a kahung soh kei u le, tuni hin, mi vet dinga hi ahoi, ahoi mo khat. Iti insung mi amaho le mo ti le, nai vanga chu mun chom cheh a kium mai le. Maljin dan in kahung nge ngu uvin, chujeh a chu, kakigin nau hin bol doh uvin kati, jousang le mipi a khat na, chu min i khat nante. Hiche hi, hi phot hen o. Ole. Oh, um nalai ham. Kei, hilai chun ding o. Kei kape hi pon kape pon. Bel hi akichin din dinga. Chang su hai ta kan ji pi hi, ti hi. Pon chu kipe le thupi poi tina hi pon. Jing sang le kin le dong nel le, mi chu mani pi ro kit han ding dia. Bel hi kan pe hin, ti hi. Amanin ja, insunga kichin jing ding, kipapi le, nei ta kan pe ti chu, ai, chu mai bol u te. Insung mi chu kahi thotho ahin, vajinga Naga gal a hung jamdoh. Aneo a pat na kahin chen khompiu. Ta pension nunga hitabang loupi tah ahin bol le. Katiu jong jan kakipah behseh uvin. Sei ding umlou tia chu pon khat khat silpeh te, ti chu ahi. Nangho hi mi chom chom a nei vet ding u, aneo a pat na kho khat na kahung khan ding u. Naga gal a kahin dalhah u le kanung a ka ka a. Sepai a na pang doh a. Adang kichai ta. Nulam sanggol hina hi in min phah hen le, kisungsah ta hitia hi, Hornbill bol a hi hung jeng kahin, amun kahung lhun le, ka nulam pan la khat nei sahpeh ne ti a chu, la khat kahin sah ding tin, tua kahin la sah ding hi, tuchung gal a, ana mollim, i nulam pau, Paukam, Koite a pa chu ama hin, a inneipi ka nulam nu Chongboi, kin khat ana nei chunga chu, family testimony khat, la khat sem te tia, U Paukam toh kana sem lhon ahin, chuchu tuni a sahdoh ding hin, kilom kasa in, hia chu, chuchu kahin sah ding hinte. Tuivat khat nin tuipi asemdoh a, leilhang khat nin molsang asemdoh bang, mal khat mal nia nei vang bohna ho sim jou, sei jou hoi ahipoi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho ka sim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona hi. Jingsung genthei thim bang ana jingin, Lungkham lheh pon, bangbanna ding umlou. Dilsum tah a na panpi kana thu, ka mitlhi lon nei donbut tai. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho ka sim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Thohhatnan bou galjona soji, kitahnan bou mihem achoisang ji. Eichoisang Pakai nang kathangvah e, kapha sodin neipui jingin. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho ka sim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho ka sim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Pa Pathen in bonchauvin phattheiboh peh tauhen. Tusun pute phat ana peu hitin. Pute phat ahung kichai jeh a, ana houlim pai kit dingin, khotul haosapu jong kigon tin tun, pute phat ana peu hitin. Thu tamtah sei leng, milung hok kahi. Imacha kalunggel bang kaseidoh theilou ding ahi. Hiche tute insung hin umdan hinkho hi kavet ji le, ipi a kipen a ipi a kisei ding ham ti hi. Keima het khamkham jong hi kagel ji teng le, sei dinga jong, seinom umlou tah, genthei hahsa tah hinkho ahin man nau. Anu in ahin lhoh lele uva, genthei tah a hinkho ahin man na ho hi keima het khamkham a, kamudoh ahi. Sei ding chu tamtah um e. Aneo lai jouvin. Kei hi ahile, apu Pausei aloinu chu kahi. Apanu sopipa jinu kahi. Kei kaloipa jong aum tapoi. Tahi kei hi, keiho lang Saikul langa ho kaum ahi. Hiche gal a jeh a hi kadamlou jeh in kahung doh in hilanga hi, kahung um kha ahi. Soso nin jan hi, in hol lele. Koima het kham jong kahi lou dan, ima jouse hi kagel thei le kalhase ji. Ahinla hitabang kipa nikho, hitabang thil a, Pathen phattheiboh achanna nikho hena in holdoh hena keima mi nemnung pen. Mi lah a tun dinga kilom lou pen kahin ahivangin, api ahi kahi hetna in, api apute ahi hetna in, in holdoh pen ahi. Kidang kasah in, ingailut dan ho hi kavet ji teng le kakipah behseh. Ingailut bang uvin keiman alhahsam nauva jong ima kakithopi jou pon, ima kabolpi jou pon. Amaho jong kei joh ahi, kalhahsamna eikithopi uva hitia hi panna thei thei a ihung panpi peh u ahi. Anu in aneo lai uvin, apu in ana sei ji. Aneo lai Naga gal in, anu in ahin lhoh uvin, ahin jampi uvin. Gelmo la ahin jamlutpi uvin, chomkhat kaum khom uvin tin. Ati ho chu kagel ding la, aneo lai u dinmun ivet le, hichan hi apha ding kahi. Kagingcha pon ahinla Pathen in ami lungsetna te ho hi. Anem nung te jong nikhat ni le Pathen in akilesah ahi ti hi. Mitna mu thei a um jin Pathen kathangvah. Hitabang lunggel ngaito nei hena, in hitabang ahin tundoh hena. Pension geiya ahung ding thei a Pathen in damna hin pe hena. Thangsei ajin ajin. Ahinla, u le nao, huija hinkho mang ahi talou jeh. Sasat la, sasat dinmun kavet jing jongle. Sasat jong ingailut dan u kavet jing le. Anu dah talam ngai jin. Gamla a chun. Thingnoi midap ho hi amu dan in Naga ho hi chu kahung jam le. Kakibah lhu in. Boi. Kakibah lhu in. Hiti chun, hichea pat chun kahung dammo e ati. Hiche ho asei ji ho hi kavet. Genthei tah thinglom ahin jo a, achate ahin kou kha ho. Agentheina ho asei ji phat le, alhisoh jin, kei jong kalhisoh jin ti chu kaum ji a. Kei chun nei jou hilang, kavet jou ding, kei kanei jou lou jin, ken jong ima kavet jou. Adammo chun, kanu dah tala mi atin Thangsei ihung kou hen in, apu toh kache hen. Apu pa mi veise hijeh in, dah tal mun a chun hiau akipule lui ho amu ji le, nasopipa hi hithei lou ahi kati le. Ahile Thangsei in kanu gakou doh inge, tin, anu chu gakou doh. Kakimuto. Chun kalupna beh hung ve hen in boi tin. Kache hen in. Adom a chun kache hen. Meitei a umkhompi ho koma chun, kanaote ni hi ati. Achangseh a umpi jong umlou. Achangseh chun, tua hi electric a kihal ding kahitai ati. Phalbu khat in kichai in, vah le le, kavet le, kalhi tu tisa. A umpi ding jong umlou. Thangkhosei la lam mi khop noiya natong ahi, insung hahsat jeh. Soso na neo nalai. Sasat la mi khop noiya um kit ahi. Achangseh a chun dah tala RIMS a hon a um e. Kihot le le. Kavet. Abu, iti chun achangin dah tal mun a um. Ahung doh, dah tal a hung doh jouvin kei jong kaga che kit hen. Apu pa, anaopa toh kaga che hen le. Ahoulim, dai colony ni akap jiji uva, ahi chu chu dai ahol lou hu ajah phat, ajah kah chu kihoulim ji a hinkho kimang ahi. Dai colony a chan kah u. Kapi le kapu toh na kihoulim theina ding tin dai colony a chan kah uve. Chuchun kakihoulim uve. Ahi ti chun hinkho ahin man in. Hapta khat, hapta ni jou ham khat chun athi tai atin thu ahung kisei kit. Hitia hi genthei tah a nopna hinkho mang louva nung jong. Kakoma sei, boi. Tun genthei jong lang. Chapa hung kiledoh phat le, nu kasah de ati. Ahi chu ho sei ho chu kagel ji le, kakon na ji. Tuin um le nu masah de lai ahi, ahinla. Ama um tapon, apupa ngel jong aum tapon. Sei ding ahin khut thusim ho hi sei ding atam. Kahet kham kham jong sei jou ahipon ahinla. Kipa nikho ahin. Tun Chichin toh hung kichen ni le Chichin in. Ahung kijam mang ni henin, in a hung henin. Keu ve, ima kanei pon, ahivangin. Katute ni in lhun dan chu kagel le, kakipah. Imacha jong kabolpeh jou poi. Hita chu ahin. Mi lhasam kahi in kei jong. Thusei thei jong kahi poi. Janin in holdoh pen hepi, pu ko, hetbe na din diu, pute phatna thu nasei ding ati. Kakigel le ipi kasei ding. Mi lah a kadindoh jongle kasei ding amang ji, mi lungkhom a kihi. Ahinla. Chan geiya in ngailutna phat in pe hen hi loupi kasa. Pathen in phatthei abohna hen hi, keima lhasam pen hijongle ken jong pute vangin phatthei kaboh in, vangpha hen intin, hamphat hen intin. Cha le chate tute jong phatthei boh chang intin, achenna kho le veng sung houbung mite jong Pathen jal a, ngailutna sangpen a, ngailut tah a, chaga genthei ahinau nahon jong nahe uvin. Angailu ding sopi u le nao pha Pathen in napeh uva, damsel a insung, in nomtah a semdoh hen bangin Pathen in, in theng intin, amanin jong damthei phatthei konna hihen intin hita. Seithei lou tah le mi mol tah hijongle, pinu hina a chu ken jong ima bolpeh thei kanei poi, kei jong galjam kahin hijongle, itute ni tabang thil loupi abol le kei, katin. Hoi hijongle keiman jong, katute ni a dingin ponbe khat le ponsil khat chu kahin gong in, ahi chu kahin peh le kei phat chaina hitante, Pathen in phatthei boh tahen. Kakipah e, kei phat chan chu tan. Khotol haosapu lungkham u. Kakipah e. Hitabang ni loupi tah mang thei dinga Pathen in boina hahsatna umlou hela, mulou le hetlou program kigon ho, aphat le amun tah a eihung lhon uva, mi hijat ikikhop thei jeh uvin, amasapen in Pa Pathen kahin thangvah masan kahi. Tuni kin kona naote ni Chichin le Soson in temna ahin nei a, kin kona lha dinga ahin ti. Amasapen in kin thempu Pastor pu chunga kipa thu kasei. Chule Head Deacon pu le atohkhompi Board of Deacon ho ahin, VA ho ahin. Chutah le Soson a dinga insung mi sah le lhang muntina hung khom ho, kimelhetto hih jongleu hen, khosung mi, houbung mi, kah lah a u anao atih hun ho jouse damsel a, phatetah a tuni nikho mantam tah imu thei uva, ilhatkhom thei jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu sei joulou kahin sei in kahi. Naote nin thil gong jongle, Ahung ho ihung lou uva ahile, hiche program hi athon ding bou ahin, hijongle ngailutna neitah a nahung lhah cheh jeh uvin avel vel in nachung uva kipa thu kahin sei kahi. Pension chungchang thu ahin, Soson hi Pathen in damsel a, mi tamtah pension jong che theilou, ama damtah a, khangdong laitah a damsel a pension ahung doh thei jeh in, genpi ana that jou hin hijongle, ahung ni chun, selsa hijongle kana cho lhon in, vailhunna kana bol lhon in, maicham kana sempeh lhon in, apu toh pon silpehna jong kanei uvin, u le nao, api apu te khat le ni in jong asilpeh in. Chuchu, chuti tan tin. Tuni nikho hi, hitobang in lamdoh dinga jong kana ngaito lou ahin. Chuche hi kei le kaloipa dinga kachama pen lhon ahin. Katehte ho hi thum ahin, kei tehpu hi atah pen ahin. Abanin, katehpu neo, haosapu kapa Limjarou chun ahile chapa aneipon. Anina pan chapa khat adalhan ama chahsahna aum. Ahivangin achate lah a atah pen, Auhegin chun tuni nikho in jong sumsohna abol in chule dustbin ding khat jong ahin choipeh lhon in. Imacha kithopina thei jong kanei pouve. Hiche muna hung chen ding hi Soson le Chichi na hung kichen lhon hi koi ahi jong akihepon. Ahivangin la aman akhankho thusim ho asei in, Chichi jong hi, icha tah pen ahin, akingailu in. Ahivangin ken kana gel ahin, ichate numei ho ikoma achen ding hi kana det thei pon. Lihtana aum hin ahung veise jing kei in ahile. Achanga aum phat chun isa a apu hin, tuni nikho hin kapa neo pa hi um le iti kipa a. Chichi dinga iti nom ding tam ti kagel lai hile, kei jong kapona mama jing in, apu hin jong alungsetna, alungset ahin. Lihtana aum phat in ama hi private oja hon ana pang in Soson sepai ana hi in. Hiche va hin, apu in, koudoh in hilanga private natoh thotho school muna pang tante ana ti in. Nao jong sotpi neilouvin ana um lhon in kakou lha in. Hiti chun, ahile, achen lhon ding vang chu kana det thei pon. Soson in phat chomkhat hepi nakom uva ana umsah in tin. Ahile, tuti hin, in mun lou mun jong ima jong agel lhon lou phat chun kei jong, ahipoi, u le nao, nasopi na u nanao uva jing lah jong um in tin. Keini bel sang uvin kati le, Chichi hin, ama koma sei tang ati. A Soson jah a kisei, kasei kit le, kathei da tabang in ahung lhase kit ta. Nangho kabel lou le hoiya kachen dam ati phat chun, hiti chun phat chomkhat apun school muna ana umsah lhon in. Phat chomkhat pi Chichi toh hin sot tah jinei lou jong hin in a kana cheng khom uvin. Ahile, tuti in, in mun acheng tei dinga lunggel lhahna nei lhon phat chun apa in, adei lai hung khat vetpeh in lang hiche lai chu. And aman jong ol le kang in pe tan, free in vang kape jou lhon pon. Ol le kang in pe lhon tante ati in, hiche in kom hi, aman in jong adei lhon in hiche transformer lang khu, akiti le transformer um jeh in, aboi in hilai hi akilah lhon in ol le kang hiti chun asum chu in pe in, in mun vang hi free a kape ahipoi ti chu kaseidoh nom in. Chuchu ahin, u le nao tamtah in tunin kiheto louvin i um uvin. Inchen kiti le, keiho jong neilou kahiuvin, kithopina ding jong kanei pouvin. In le lou semdoh louva akhoh jeh chun, kin le dong jong Chichi chunga hin akibol pon. Kei jong hin kalungdon man hin ipi ipi le in le lou kisemtup hon in lang, inchen khosahna kisuhtup ding hon le, kin le dong jong bol naute, kati in. Amani jong hiti chun tu hin, ahung kikhol khol hon in, hiche in hi ahin tungdoh hon in, hitobang in pha lamdoh theina hin pe papa Pathen, amani jal in jong kathangvah in kahi. Chuchu ahin, hitobang in sadoh dinga kana kingaito lou ahi, kana gel phah lou ahin. Hichan geiya hi, hahsatah genthei tah ana mu uva, achate avei seh kit le. Amani hi kithopina ding, pute ama hi sei na le, kanu kate kabel le ti ding ahin. Neilou ngalou te kihi jeh in sum le pai itin vang kakithopi jou hon pon. Keihon kakithopina thei toh mu chu toh thei ahilou le insunga ahahsat aboinau. ijakai a vang hin, keima ho insung bang bangin kaboipi jing uve ti chu kaseidoh nom ahi. A insahna hon jong siki jong kapang thei pouve, ahivangin toh thei thei chu, khut na toh thei chan chu, ijo chan in akipang. Amani jong ahahsa mama jingin, mi vet dingin ima hi hijongle asuhmang hun hi lakh 50 val dingin katahsan. Hichan gei sum ahung hi phat chun, amani ha kah le kinah lo jing hin, hiti chun hung um hin, ahivangin Pathen jalin alampi pi ahung um in, ahin sadoh thei hin ahile, kei jong kakipapi mama jingin, kho le veng a dinga jong in pha lou pha lamdoh chu, ahaosa te kiti le akhonei te dinga jong, kipapi um ahi. Hijeh chun, ibonchauva ikipa jeh uva ihung khom u ahin, tuni in, imacha peh jou le bolpeh jou jong kinei pon, kinei jou henlang le a in lutna hon jong hi gan khat beh a lopeh ding ti jong hi kagel in, ahivangin la, keiho jong, hiti chu akibol jou pon, bol thei kham kham chu hung kibol ahin. Tuni hung jouse chunga hitobang phat mantam tah nahung man jeh uvin kakipah e. Ipi hijongle, apa jong hi tuni nikho phat man ding chu aseipeh u ahi nan. Natong kiti hi, taichatna natoh ni aumin kilhakang thei ni khat aumin. Ama hi jana bou hi, ol jeh hin sun lhung kei a hi, duty umin nidang dang chun ahung kilhadoh thei nan. Tuni nikho a hin a duty hi tait lheh jing dan ahin ahung thei tapon. Susun le a inkote ho jousen jong, nomona nasah lou diuvin nakom uva kahung tauvin. Ama jong hung nom mama ahin ahung thei pon. Kahung thei talou jongle nang beh in kipa thu ana sei in ati jeh a chu, seithei hi hih jongleng tia, kahin sei ahin. Thusei them jong kahi pon. Kalunggel tamtah sei dinga kagot ho jong kaseidoh thei pon hijongle, kathuseina kah chu hichan chu hintin, ipi hijongle keiman, keiho family in imacha peh jou le bolpeh jou nei hih u jongleng, hiti in thah kilutna jeh ahin. Thil dang dang chu ase thei abel thei ngen ahi jeh in, hiche bel pheng khat hi kipe henlang le katupa Khaigoulen khang geiya kapi kapu ten in kalut niuva eipeh bel chu ahi tia achin jing nadiuvin katin bel pheng neo khat kahin cho in, hiche chu ahi bep min chu kahin peh diu ahin, imacha lungkim tah a kache jeh in imacha memorial hettheina ding jong kajih pon, amanin ajih nom henla hile jing le thai le ana kijih hon tan tin. Hiche chu ahin, phat chomcha kahung houlimna chu chu hintin, seikhel seival um le nei ngaidam uvin lang, ahing lou um jongle ahing e tin, ini suhbulhit peh uvin lang, ini gel hing peh uvin ti chu kasei nom ahi e. Tuin Thathang in bel chu hin choi lang hin pe nung ning katin. Kabenu anu len in thilpeh khat kanei nom e tin ama jong chu hung pai pai in tin. Hiche kapeh chai ule keiho dinga phat achaina hitante. Kakipah e. Asao ding ham tia kagel sese chu hun khat kahin tol ahi. Tua hi kei kinep dan a chu achom ding sese khen dan a kaum ahi. Ahung mang ding hon jong ana hethem uvin lang. Nakihei mil khah lou vang, kei kahi ta amu hin tiuvin lang tia katol ding ho khatvei kahin simlhah ding. Aban neichan a hung kitol jing diu e. Village Authority ho akhatna hung hin tin, abana ahung kiseipeh dungjuiya kahin sei jeng e, sepai ho, pensioner ho ham, tua pang jing lai ho ham chu kahepon, sepai ho akitin, abana Pa Jamkhokai, abana Pa Letminthang e, aban kit a nu Veilam, hichan chun phat kamang nom e ati jeh chun VA hon hin pen in tin. Amasapen in, Pa Jangson Touthang in thensona le pension maicham a ikin gon nauva hung pang ho jouse lah a, Pakai jal a jana chang tuni kin thempupa ahin, chutah le tuni kin hin gong insung mite ho, Mun chom chom a pat na hung ho jouse nahiuvin. Chule sah le lhanga kona tuni inneite in adeisah jal a tuni kin a hung ho jouse nahiuvin. Molcham khopi le houbung sunga nu le pate nungah gollhang ho jouse naboncha chung uva S Molcham khopi minin kipa thu kahin phongin ahi. Ahung dingdoh jouse tuni chun achesa phat ho igeldoh jiu jong hintin, imitlhiu ahung soh lhel lhulin, ahivanga chu tuni hi kipa ni nikho ahi. Tunin inneite nin khosunga chendol, kivaihomdol a village authority akiumin, keiho jong ihin pem uvin, tua hi ihin tip dan u thusim neocha khat kahin sei ding ahi. Inneinu hi a inneipu pension lop ding toh, a in lut ding toh, a serious thim lheh jengin. Sunday ni chun haosa ho kihou ding jin kei jong ka lekha kahin kichoi, ka file toh kahung phei le, haosate in mai a hin, a inkote in mai a hin, ana touvin, alungkham lheh tabangin khun kamu in. Ahile aman, kei ihin mu mo ahin sei chu ipi ham tile, aumdan hi kala khat le ni hin, haosa ho jong phatecha chan kemil lang, lekha jong pen ti hi di dan ahi aumdan. Chuchun, heu, haosa ho tipna ding lekha chu ajih di dan neihil in, ken kathei poi ti e. Question chu na. Cha chu, hiche chu neiseipeh in ti e. Chuban hin kei jong kakigel gel ahile, kei jong, Silai khosunga dinga secretary khat hijong lang, haosa ho lekha pe ding ti chu thupi tah khat a chu jih ngai ding ahi. Kei hetna lhom in ipi kamo jih vang bei thei dem chupa chu ken nahil thei pong kate. Ahin seipeh ing kate, kati, kaseipeh chu ipi ham tile, eiho lang sunga dinga kei hetdol a lekha them jong ahin, lekha jih ngei jong ahin, pha nasah ding ahile, MLA pu, Pu Paulianlal koma ana kijihsah. Ahin chua chun aman koi kijihsah ham ti chu kahe tapon, ken jong kanungdoh tapon ahi. Chuchu inneinun ngailutna jal le khohsahna jal a serious thim tah a, haosa ho itipnau thucheng ahi. Abanin, tuni hi ajou a isei bang din, Pa Jangkhoson dinga government service kum sottah ahin toh, damsel a ahung pension ni maicham ahi toh kilhonin, Pathen jalin Molcham khopi sunga tuni chan geiyin, sepai hi halang ahilouva le, service dang dang hijongle, a pension kah a thina manna toh, boina behseh hahsatna toh ho hi tuni chan geiya aum jong aumpon, aumlou toh kilhonin tunin Pa Jangkhoson chunga jong Pathen in dam le bitna a service te ho phatecha pension thei a ahin koi jalin, khosung, vengsung, thalheng tabangin jong Pathen koma jong kipa thu isei uvin, tale hitabang ahin geldoh jalin Pa Jangkhoson chunga jong kipa thu khosung mina kahin sei kit ahi. Chule, ajouva asei masan a asei bangin, nupa kiti hi akilungkhat toh chat louva ahile, insunga isin ding ichate tampi aumtan, ineh idon ding tampi aumin, hichea kona building khat sahdoh ding kiti chu totna hilou ahi. Chu totna hilou khat hin boldoh theite nupa ahung hi lhon jalin, tuni hin khosunga in hoitah khat ahin sadoh lhonin, haosate tupa le haosate chanu ahina lhon a hin, chulai in mun jong hi haosapi le haosapu, kapi le kapun sei them them hon jongle, amaho ding mong mong ahi. Midangin in mun ong lou ham tia, in mun hol chu Molcham a chu mi kichat lou hi le hin. Chuche chu haosapi le haosapu hin, a-ong poi, kinungle tauve, nati lhon e. Ahivanga chu hiche te dinga hi ong ahi. Chuche chu chulai mun hi, tunia Pa Jangkhoson dinga hi deisahna chan bou ana kipe pa chu ahi. Ahin, pute in in mun pe jongle Pa Jangkhoson in, asum le pai a anei le agou a, achoh hijongle, hilai aputen apenau gamsunga hi kilom tah a, khosung jem hoi ding jong hi, tale apute mitvetna dinga jong lunglhaina jong hi. Hitobang tah a lung kigel lhahna hin nei a, a inneipi toh kilungkhat tah a hilai mun a hitobang a in ahin sah hi, kho ajem hoi in, hijeh chun khosung village authority min in, hitobang kinte ho tohdoh theina ahin nei lhon a, hitobang dinmun chanchan ahin phah lhon jal hin, ama chuni chunga khosung thalheng a kipa thu avel a kahin sei kit ahi. Ajouvin kin thempu pan asei bangin chapang chacha ei lhon nalaiyin, hijongle khangdong chacha hilai a, service jong hung kipension, tale in building hoitah khat jong hung kisadoh kiti hi kipa um tah ahi. Tale, tuni hin, Chichin in, kakoma keini Sunday nikho kakihou ni lhon in chun, asei khat, kan dia sei kit ding ahi. Haosa ho hi phatecha kan tip ding nahiuvin, nahung neu le freezer khat present neibol diu ahi, ti e. Chi freezer chohna dingin chun kakihou uva ahile haosa ho hin. Tuni hi apau pension lopna jong ahi jeh chun, pasal khat kiti chu ahi jeh chun, a inneipa jong hi a pension lopna kin jong ahi jeh chun, nampon khat silpeh u hitin, inneinu ahung pension lang le freezer chu chohpeh taute, kahung ti. Hijeh chun tuin, authority langa, finance pu hung dingdoh intin, keinin haosa ho jouse thalheng in, chibai bohna le pon silpehna hin nei lhon katin, hichu hung hi ding ahin, khosung in nakipapi in, nanupa lhon in, na insung uva, nachate lhon toh, insung nomtah, sem jing uvin lang, hampha uvin lang, vangpha uvin ti hi, khosung authority mina wish jong kahin bol ahi last a. Kipa umin, tuni kipana maicham, kipana nikho, Pa Soson le Nu Chuchin a kona mang thei a najih uvin eiho jouse damna eipeh uva, Pa Pathen thangvahna man lang. Tunin keiho imacha thilpeh ding kanei pouve. Hijongle on service ho sese kana kihounauva chun, nop ni hen lang, kipa ni hen lang, genthei hahsat ni hijongle, ahi khamkham in, ithei khamkham in, thilpeh khat beh ana bol ute ti chu kana kihounauva ahin. Hichun hijongle, loite hon thilpeh te ho chu hin choinau intin, ken chomcha kahoulim nom in. Sepai hinkho hi isei a le nikhat kisei jongle kichai lou ding. Ahivangin chomcha kasei nom in. Jou, asei masan, asei soh kei tauvin. Sepai hinkho helou sese chun a inchen a kisem doh lou ahi. Sepai hinkho helou mi tamtah aji sepai hi a, ajinu sepai hinkho helou dimset ahi. Chea chu, Soson le Chichin hi langkhat a sei ding katute jong ahi ahin. Kapahcha mama jeng ahin. Numei abang khat chu ajipa gentheina le hahsatna helou hela, achate hinkho man ding jong gelpha lou a, sum bouseh a kisa lala numei um ahi. Hitobang ho chun inchen a semdoh lou, aji ipi ti ham jong hetphah lou ahi. Hiche chun aji hung pension phat le kinah kibouna, ahilouleh vaichatna, gentheina hung kibe ahi. Chuchun tunin katute ni hi kapahcha mama jengin, Soson jong, kum ijat ham khat sunga genthei hahsatna nanthohna tampi um ding ahi. Sepai hinkho hi ikipana lhom jon igentheina tamjo ahi. Hijeh a chu, nangin jong, sepai napan sunga, nop ni natoh ni hen lang, kipa ni natohna hen lang, genthei hahsatna tampi natohna hen lang, thousi vaibong lah a jong genthei natoh ding ahin, neh le don a gentheina tampi natoh ding. Gamlah a jong nagihna tampi um ding ahi. In langa nache nom a, chuti namu lou a, nache thei lou nung tampi um ding. Naji nacha dammo jongle, Na kimupi vaivei thei louna, nikho tampi um in, na lhisona tampi um ding. Ahin, hiche gal chu nan jou tai. Pathen lungsetna jal in, na panhatna jal le, na kitahna jal in, tunin gal jona na chang tan, pension nan mu tan, in chen lou chen lou, mi vet thei le, nangma deitah in nan kibol doh tan. Hiche hi igel a le, Pathen hatna le, Pathen loupina ahi ti chu igel doh diuvin avel in kan ti in, thu tampi jong isei jong isei khel a tam nom in. Hijeh chun tunin, on service kiti le duty che ho chu ache hitan. Ache lou a chuti hung kha in a um chengse i um uva le, chulanga ihung dindoh uva, langa Loipa Thangchon le U Ning, U Ning in present ding thil ho chu in choi uvin lang. Ajeh chu tunia chulai lha thei lou i loipa ho hin, chulanga i lim kikah mu, amu nom kit u ahi na. Chea chu lim beh jong chu kikah mu te ti chu kasei nom in. Khosunga sepai ho nam uva le langa hung uvo hilou ti chu. Ihi ding dol tah kihi ahi bouvin. Tua hi Soso ni full pension hin. Lou le chi chin in company lou jat jat na neh sah kha nate. Tua natural ahi bouvin ti kasei nom. Tuin, bial chu kina neu tin, chule, kan dondoh kham kham u paisa lhomcha jong kipah tah in na sanpi diu chi bial hi. Keiho phat chan chu tan te. Pa Jao Pakai. Lam ta. Reverend pu nahin, chulang chule, houbung sung houbung, boro nahiuvin, haosa upa nahiuvin, sah le lhanga um, sopi u le nao. Nabonchauvin, amani jalin, Pathen nang salam kahin bol e. Sei ding dang jong chu ahi, ima, sei ding jong chu um dih lou ahin, ahivangin, kipana jal a tuni hin, ga kiti tale. Ni jan hi kha ni a pana chu, teni hin, ipi kipi le, alung ana lhai dam ti chu ka ngaito kai le, asum ho dan dan chun. Ngaito dang hi hi ka nei doh poi, ahin. Thil chu thupi ahipoi, khankho pa le, chule, kani le ka gangin. Ipi hon e tia kichin dingin, tuni hin, pon lha cha jong le, naote ni hi, ga selpi te ka kiti hon jeh a chu, ka hung din ahin, ani, nam le pon chen chen nao, naote ni selpi. Chule, ka seinom khat chu, amani hin, keini hi, anu apa dan dan eingaito jong in, alunggim akhoisat phat le, hihen lang, akipa ni jong, eingel doh jing kei na le, amani chunga hin, keini jong kakipah e, sumil thei ahipoi ti, chomcha kahin vetsah diu ahi ve. Abana hi Letminthang Evangelist pu. Kakipah e, kakipah e. Kasei chu man le tin aman. Kei jong kipa thu neo khat kahin sei nom in, kipapi um mama jeng in tu chunga chutin na sum sum. Hitobang in sahdohna le pension lapna te ho anei hun hi kagel le, ahung pension ni chun ken jong kapupa hina chun pon kana silpeh tan. Tuni nikho hile a insah hon kipapina jal a, neocha hijongle kipah tah a neisanpeh hon ding ti chu kahin ti hin. Keima phat chan chu tan. Atamjo chu nei het ding ahi. Khopa ma khat na hung kalson khat le ni nei het lou ding jin hung kisei masang kati. Mi hin houlim anei a, ihet chet a ahile aphatna khat chu um ahi jeh in. Kei hi Chichin anu sopi kahi. Keiho insung kapenpi lah dinga Chichin nu hi atahpen ahi. Achutia ahile Chichin hi kei a dinga katunu ahung thoh in. Chuteng le Chichin a dinga apupa kahina chungchon ahin. Soson jong hin apupa tobang bangin eigel in, jana neitah in eikouvin, chuteng le eihoupi uvin cheng hi, Chichin chu ahile langkhat na ahi ding mongin kakoi tan, Soson in. Ngailutna neitah a hepi hepu eiti jal uva hin, Soson chunga hin kakipana lentah kahin phondoh masat hihen lang. Sepai ahung pension masang ahin, Chichin hin Covid le pension ding ahitai ati. Kei chun atoh ding deisahna jal ahin, kum khat kum ni toh be thei ahile, phaten toh be sah in kati le. A pension kah hi mo nga nga lal jeng ahi tia ahile. Atong a field mun a um akihi lou jeh chun, ichan gei a hahsa anom ham ti akihet lou jeh chun, hiteitei hen tiang chu kiha seinom pon. Ipi chu hijongle, aphat kum le lha ahung che a, chudungjuia chu pension ahin nei ahitah jeh hin. Seimasa hon asei banga, mi tamtah boina chom chom toh pension tha ahin, tuni nikho hin damsel cha a ahung pension hi kipa umtah ahin. Chuteng le chuna chungchon a, mi tamtah in nei dinga adeisah mama, lamdoh dinga adei mama jing, in hoitah, in nomtah alamdoh hun in kipa um lheh jengin, ken jong imacha kithopina jong kanei jou hun pon ahivangin, kamit hin kaga ve ve jing jeh in a insah hun hi kakipapi lheh jeng hun in, ahin jo kah hun hi kingah lal mama jing, ichenna ding ahilou vanga chu. Tuni nikho a hi Pathen angsunga Pakai lhachapu lhandoh thei le thengso thei a um hi ken jong kipa um kasan. Soson teni in lutna dinga hin thilpeh lentah tah jong chu peh thei um e ti nei hen lang hile. Ahin, tuni nikho hin thilpeh jouse lah a, vannoiya thilpeh jouse lah a amantam pen thuhing kapeh nom ahi. Chuchun, maicham kasem a taona gaman a phat tamtah gaman sanga jong hiche hi a in hun a akitah hun a, amu jing hun a, hitobanga chu Pathen loupina ageldoh jing hun ding ti hi kadeisah ahin. Chuchun hiche Pathen thucheng hi kahin present kahin bol got hun ahin. Khatvei athucheng hi hin simdoh inge kating. Bible chang tamtah aumin, ahivangin la hiche Bible kilah tah mi jousen jong ihetsau. Hihen lang hijongle meaning neitah a kahin peh got ahi jeh in, insa a Pakai apan loule, insa hon panna bei a asah u ahin, khopi ngah a Pakai apan loule, khongah pa mohseh a jan hah khovah ahi. Sam 127 chang 1na ahi. Hichun building in nomtah a kicheng jongle, Pakai panlouna in ahi kha ahile, nom deh lou ding ahin. Hitobang a chun, in hoitah isahdoh uva, building thupitah, hoitah, mi tamtah in alamdoh joulou, ilamdoh uva, asunga ichenna diuva hin, tua kipat in, nangnin jong Pakai toh chenkhomna insung chuteng le Pakai hetpeh insung ahi jing theina dinga deisahna jal a nangnin jong hiche hi, Bible chang Pathen houpina kidang tah nachan theina hon ding. Chuteng le phat jouse a namu hun a Pathen deilou hinkho a kona kivendoh jing theina ding le insung nom phatah nasemdoh theina hon dinga deisahna neitah a hiche Bible chang hi kahin peh got ahin. Hijeh chun, kasei banga chu thilpeh lah lah a thilpeh mantam pen ahi tia nana gel hun a, hiche a kona hi insung nom tah nasemdoh hon ding hi kei jong, napu hun hina jal a deisahna lentah kahin peh hintin, Pathen in phattheina boh uvin tin, na umpi uvin tin, hiche seh hilou, achung jong khatvei le sajou thei dingin, sadoh thei dingin, Pathen in phattheina boh uhen, ti jong chu, Pathen henga kataopeh na nom u ahi, hiche hi hin penge, kipana jal in. Pu hin, Chichin le an neipu insah hi kakipapi mama jengin, tuna bana, Soson jong pension ahitai ti thu kajah chun kaumna monga, kakipapi lheh jengin, ima hi kipana jal in bolpeh jou ding jong kanei pon, hijongle, Chichin na dinga hi, pite khat akitan. Soso ni jong hung um hen lang le in he ding u ahi ti in. Ka kipana, vetsahna in, ko neocha jong le simpi hon inge tia ka hung din doh ahi, kei phat chan hung hi ti ahitai. Abana hi phat mang nom tenten in kha vai le kin kan kouna jao kha lou in kha vai le phat mang ding kan doh le. Phat mang nom tenten kei toh kihetu man. Mipi ten in ngai them minang i jo chun insung mi apunpun a kang hai lut phat lou chun athupi pen khat kan hai pang uvin. Khokol haosapi le haosapu chu kan hai pang uvin tu hin, anungsang ahi ti pouvin. Tu hi, i jo chu hile, mi katam le suhsam thei lou ding hin, tu hile ba kitel joi kati in. Tu chun, keiho la kanu, hela chin lang, kanu khat in chai, kanu min hin chai in tin kanu toh amanin. Haosapi le haosapu lungset tah in hilanga. Haosapu la. Thathang ho, thathang. Lang ho, thathang. Thathang um la ham? Um lou le. Hello. Program aban bana ihung chal u toh kilhon hin, achaina thei dinmun din ihung lhun nau ahin, ana kihethem u hitin, ahi ding dol tah kibol kha lou um jong le kingaithem u hitin, achaina kei dingin, bepa phat ana peu hitin, insung bepa phat ana peu hitin, ama phat ahung kichai le hin, phat khum khan ahin tin, an konga ding hijongle taona anei ding ahin. Ahin chi sunga hin, houbung het tikan pu jong hin, tuni le hin nang conduct in pang o, ka houlimna nom a me ti ahin, ati a chu ahung kitol tol a, achaina hi, asei nom chang khat chang ni jong aseipeh theina dinga chu lai hi hung kikoi ahi, ti jong hi kan hetsah masa ahin tin, mi bepa phat ana peu hitin, vale Khogina bepa phat ana peu hitin, ama hung kichai le, het tikan pu phat ana kila a, achaina taona ho gei ana bol ding ahi ti. Amasapen pen in tuni nikho a, kei le ka bepa kin a hung lhou jouse amasapen in nachung uva kipa thu kahin sei in, ipi hijongle tuni hin be khat hina in, hilai insunga tucha hon numei hon ti tang kati, thilpeh nom khat kanei uve ti amaho phat amasapen in hin pe masa kating, thil ho chu hung kipe u le phante. Kipa me, tuna te chunga kipa thu kahin sei in. Tuni kho hi, kipa thu sei ding hi tam mama jeng in hijongle, ka sei hei, ka sei khel hung nale, nei ngaithem ding uvin ka hung tao masa in. Kei le ka bepa Soson hi neive leu chun chapang chacha kihi in, keini kibe jong hi, khankho nungkho kisutna ahilouleh chini bonoi kidop ma pon kisilpeh a kibe jong kahi lhon poi. Kingailu tah a lampi a ka kihou lhon chu ka kibe jeng lhon ahi. Hiche hin keini kibe jong hijat chom beh ahi in. Aman jong be ding neilou, kei jong be ding neilou. Hilai khat haosate Saiseh phung noi hung kibe lou kahi lhon in. Hijeh a hi keini jong lungset um tah kahi lhon in ti in. Aman jong ahinkho thusim asei le alhisoh in, kei jong kahinkho thusim sei leng kalhisoh ding ahin. Hitabanga chu genthei chaga cheh ana kihin. Koima hetlouva chu keinin kahinkho lhon chu kasuh lhon a hung kibe kahi lhon in. Ti hin, ipi hijongle tuni kho jong hi neilou te, chaga te, hung vailona chu kahiuvin. Kahin bolkhel lhon jong tampi um ding katahsan in, hijongle chu jouse jong chu, kahin bolkhel kha um lhon jongle Pathen mina nei kingaidam diu hintin. Ama jong houlim theilou sepai ahi in, kei jong houlim theilou kahi in. Hiche hin keini ahoulim ding jong kium lou, alhasam cheh cheh kahi lhon in. Tuchung deh deh hi, hitobang program kaman diu hi, abul a pat a kahung kihou nau hi ni ve toh chat leu chun, nuichat mai thei u ahin. Vei ijat ham khat keiho becha hi meeting tou kahiuvin, ahivang kakihou lhah thei mong mong lou ahin. Ana ana a tunia hi hung kichal lut ahin. Date 20 a dinga chu tuni program hi ana kigong ahin, hijongle, khosunga boina neo neo ana um jeh hin tuni kho hi hung kikah chon ahin. Hijongle, anikho phat hung kikah chon jongle, amasapen in tuni hin, deisah tuma hung kiminphah ho jouse amasapen in, nahung tan thei cheh jeh uvin kipa thu kasei. Amasapen in kin thengpu ahin, anikho hung kipel ta jongle, phat le ahun aphat ho ahin kisuh ong a tuni kho a, hilai mun a keiho kin a ahung pan thei jeh in, amasapen in ama chunga kipa thu kasei in, chule abana VA ho jong, chenna dol khat na, khosung khat na VA, ahilouleh houbung umlou le kihi thei lou ahi jeh hin, VA ho jong ahun aphat cha a, kaga minphah nauva tunin jong, melmu in um uvin, VA ho jouse chunga kipa thu kasei in, chule houbung sunga, deacon board ho jong, kataonau, kathumnau eisanpeh uvin, kilom tah in hun le phat ho, contact ho eilahpeh uvin, chule panmun ho eilahpeh uvin, board ho jong melmu tah in um uvin, kimset in board ho jouse chunga kipa thu kasei in, houbung langa. Chujongle, sound te ho jong hi houbung in, hiche mixer ho jong hi ana phal lou ahin, tuin kan ajouvin houbung secretary pan asei tan, kabenu le kaloinu agache a, akihounau jong asei tan ahin, houbung langa lamkai ho jousen jong mi dingin kiphal hih jongle tuni khoa keiho eingailut nau, eikhohsah nau, eikhotona jal uva sound te ho jouse jong kimsel a eipeh ho hi houbung lamkai ho chunga avel in kipa thu kasei in, hiche keu jong chu hilouvin tuni in hilanga, tucha ho, lhacha ho man dinga, songkol hintin, ahilouleh bel hintin, ipi hijongle, kimang ho jouse jong, houbung a kimang ahin, chu ho jouse jong khatcha ipeh lou a eipeh ho hi, houbung ho chunga kipa thu avel in kasei in, chujongle, tuni kho hin, ama ama mimal hina in jong eikithopiu mi tampi aumin, hilai khosunga, kapa Lhunthang amaho dinga, hi agangpa hung hiding ahitan. Ama in jong, thinga tuni an hon ho thing ho eipanpi in, eipanpi uvin, chujongle, anchang hin toh loi jong aumin, ijakai a chini bon noi hin toh tucha ho tampi aumin, amin chet hung kipha jou hih jongle, amin chet a kahin phah banga nahin gel diu. Hitabanga eikithopi ho mi tampi aumin, amaho hi amin chet hin pha jou hih jongle, amaho chung jouse a kipa thu kasei in, chule khosunga youth club, property, prachun ahin, touna ahin, ijakai ahin, generator ahin, chu jouse hi youth club ma kimang kit ahin, youth club ho chunga kipa thu kasei in. Chule, tucha ho, hilai a janhi a patna hung kimangcha, tucha ho jouse chunga um hiu jongle, tunia neh le chah eisempeh u, janhi a patna hilai insunga boi ho jouse chunga, tucha ho jouse chunga kipa thu kasei in, hichu hung hintin, chule, atum beh in jong kipa thilpeh neocha cha kanei nom uvin. Hiche chu, hoi hih jongle kipah tahtah eisanpeh dingin jong kahung taovin. Kaloinu le abenu, kabenu hung ding tah intin. Amasapen a dingin tunia, tunia hilai muna, kasei ma bangin, atarik hung kichon jongle, ahun aphatna, ana kimang talou hijongle, tuni hin tarik hung ki extend na chung hijongle, Pastor pu in, kin thengpu in, aphat man tamtah ho ihung pehdoh uva, keiho kin a hung kimanchah jeh in, tuni jong keiho jong thilpeh neocha kanei nom uvin, hichu ama jong ihung dindoh peh uvin tin, hilanga in neinu le kaloinu hin peh le phante. Ajou langa chu kavet le lim kikap khat chang hin tu keiho phat veng keiho sese lim hung kikap jiji veng jang. Tuhin, hilaiya in neipa, kabepa dinga apute, amaho jong pha, thilpeh kanei nom in hijongle, apu hung lou, apiu hung ngai jeh chun nu hung dingdoh jing un nang na. Keiho jong hi, ajou in kasei tan, tu phat chu tichan kanei vang uva hi, kakihouto thei mong mong lou, hilang geiya kakihouna lai u hi, nei hethem uvin lang. Tua hi, khat hilai in nakitohna hi, mistri ho sese jong hi thilpeh pon khat khat cha hijongle kasilpeh nom u ahi. Chuin, hung jao hei, hung jao lou ham chu kamelmu jong chu um behseh pon hijongle amin a kahin kou ding hi mai intin. Hiche a in foundation a patna che ahiloule songkam ipi hijongle hilanga mistri a nakimang chu ahile Pa Thangtinsei ahin. Aumle hilanga hung intin. Thangtinsei. A insung mi um jongle hung thei e, Pa Thangtinsei. Tua hi abana hi Paulin. Paulin hung am o. An guti ahung jongle. Ahung loule keiho nakiolpeh tauving kating. Lettinngam. Lettinngam hung a. Ahung lou vangle, ahung lou vangle keiho, ana kiol suhtoh tauving kating. Sana rong langa mistri pa hi hung lou ham o, kamelmu lou sese kou lou ding kagot thim le, kabe pen hi nom hi abon bon hin ban kou kou jeng kati, hung le hung lou le hin ban min phah jeng kating. Ahung lou va le, Houkholal, ama hin light hi abon a eifit peh u hin. Umlou jongle an guti khat penpen in neihung peh leu chun phante. Chule tunia, khat contact a eipanpi pau, houbung secretary pau hi pon khat kapeh nom u ahin, ama jong hung dinpeh u le phante. Chuchu hung hintin keihon thilpeh kahin peh nom u. Hichan chu hung hintin ti hijongle, tua hi phat chaina lam jong chu hung hi dia hitan. Bol hei, sei hei jong hung um thei intin. Program man kha lou, akikou ran dan chu hi, min hethem uvin. Touvin kati tah a tou kit lou hin kathu angai mama jeng uvin. Umdan hin keiho besa kei hi alen pen kahi di dan kabe, kain nei pen kabe ten touvin kati le tou, dinguvin kati le ding di dan hin. Tuni tabang hi peh le keiho jong nop ding ahin, nidang phat le khun hiti be, hiti lou be kit kahi uvin chu ahah na hin. Ahipoi le tuni nangho masanga kathu thu a um jong kakipah thotho uvin. Kipa min ajo phat le, ihung kilhadoh teng ule mipi ho, an na lou a um lou diu, ikam hei soh kei diu ti jong chu achaina kaga sei hintin. Chule tuni khoa hi kipa thu kasei hei jou jong um intin, ahilou le kipeh dinga lom kapeh hei jou jong um intin, chuchu ana um kha jongle, ini kihetthem diu ahi ti chu chun achaina kaga sei hintin. Chu hung hi intin, chule tuni khoa hilai a, Ankong hung kibol lona hi kei le kabepan sum le pai tampi kapodoh a kabol hung jong ahipoi. Ka u te ho, la Soson dinga inkote ka u te hovin cheng khat cheng ni hijongle ahin pouva. Chule, hiche tunia ankong hi amaho hung panna ahi ti thu hin kaga seidoh nom hin tin. Hiche chu, hilaiya tunia ineh diu, neh hung kisem hi kei le kabepa in, hiche hi keini kapang tapon, insung mite ho panhatna jal ahi ti chu kahin seidoh hin tin, kasei ma bangin chih hung kichai teng uleh, kam heilouva ini pot lou hel diu, tu hijongle ini neh khom soh kei diu ahi ti chu achaina a kaga sei hin tin. Moltah phat kahin lah nau hijongle, bolkhel lam seikhel nau le Pathen min in kingaidam utin, keima phat hichan chu tante. Insung mite hon, eiho gelkhohna jal a, ankong eisempeh ho damsel a ineh theina diuvin, Pathen koma hin thum inge kati. Eingailu uva kapau hing ding Pathen, tusun phat chomkhat, kangailut tah u, kachate ni, kanaote ni, Soson le Chichin in, in thah khat alamdoh thei hon a, tahsa le lhagao a chen hon na ding, chule Soson damsel a government sepai a kum 17 apanna hung pension ho, damsel a phat lhon eichaisah uva, tahsan kong kajon ding ho, nangin pha eisahpeh diu ngaichan nahenga kataona ho, kathumkhel nei ngaidam a, kathumkhah te ho, hung khom jouse dinga phatthei eiboh peh a eisanpeh dingin, ka Pakai Jesu Christa min in nahenga kahung taovin ahi. Amen. Tuivat khat hi tuipi asemdoh a, leilhang khat.